BELLO RAGAZZI! Oh come ho fatto più ancora? Comunque bella ragazzi siamo noi, siamo in Grananas e siamo tornati con un bel gameplay Sì, bellissimo Comunque no, siamo io contro di lui alla sfida Quick Che cazzo fai? Io sono quello sopra, lui è quello sotto Visto che vi chiedete chi è il migliore a Quick Adesso oggi lo dimostriamo Aspetta, no che cazzo fai Che palle questo Aspetta, no che cazzo fai Benissimo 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 Guardate i due pro che giocano a Quick Benissimo Olè, prima morte per me Questi sono i due pro no? Sì sì, sono i due pro player che per quanto sono forti Non riesco a... Che cazzo sto facendo? Mamma mia, in split 12 non si può vedere proprio Che fai? Mi va via da dietro Ehi, non t'ho po' visto Uh, cazzo Cazzo No, vabbè, t'ho preso No, t'ho preso un'altra volta Sono abbessi Olè Raga, naturalmente capite il senso del gameplay Non è... Sì sì Mamma mia Cazzo Cazzo Siamo delle pippe Siamo delle pippe a fare Quick Quindi non cominciate con i giudizi Che cazzo fate un video a fare Quick che non siete buoni Infatti è per tutti quelli che non sono buoni come noi Così condividiamo il loro dolore Ma dai E quindi non rompete il cazzo Sì, poi magari se mi consigliate una classe da Quicker Da Quicker Pro Perchè sinceramente non so che mettere Oh, ma stai all'altro L'ho quasi preso Dove stai? Mamma mia Dove ti è passato? Mamma mia Tanto con te c'ho tutto il tema Prima che mi piri Stiamo due a due Uh Va bene No, il bello è che quando giocamo a scrimo intero lo sfondo proprio, cioè Olè Gli apro proprio il culo Porca puttana Ah, hai le prove Un pezzo prove Ogni volta Non lo so Vamo diventare No Nonno Nonno No Che cosa incredibile Anno È Aci dubbi Lo cazzo Aspetta Ttantaratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratoratorerusato e lo fa fuori così mamma mia se ti piace esci esci nooo ma te quanto togli sciatomo porca troia uazzo quanto stanno 5 a 4 basta è finito il momento di giocare non si gioca più adesso no non lo finca sono finiti bella no rai da me fa culo ma questo è poco culo no ea un cast che modificato difficile mamma mia ragazzi si va bene non c'è manco di come fatto no non lo so manco io oddio mamma mia oddio come spacca ballista vabbè io ne vado dove stai che poi so stupido potrei guarda sopra ok stai vicino al camera vaffanculo leccate questa come rosica ragazzo mamma mia ho quasi preso via c'è oh cazzo mamma mia mamma mia no dai però olei cazzo che cazzo dio sento le voci sì l'ho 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 vai ciao bello l'ho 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 tutte cose che compra mamma l'ho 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 lo scopo ci ha provato ciao bello 8 pari bello che dici vingo io dipendo oh oh mamma mia quanto tolisciato oh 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 lo prende al culo vieni vieni mi piace piace cazzo ho fatto Oddio Oddio Ciao pelu Niente gli faccio i marocchini Se ce l'avete Mamma mia di quanto sono riuscito a dare poco Eh lo so Ho visto infatti Ah di ciao pelu Aghia sta per la prima volta in vantaggio Ragazzi Tocca impegnarsi No vabbè ma che culo No mi ha mirato Sì No vedi che mi vale Ma non mi dà la kill No non penso proprio Ma non pensi proprio che Se vinco con 2 kill di scarto E' uguale Tanto sei solo mirato sai Ebbè Dove cazzo stai? Eh vanno solo a mirato Olè Sì vabbè mi rientra volta Non penso proprio Dai che c'è Ma perché stai sempre là? Piace? Che cazzo ho fatto? Dai Esci fuori Olè Guarda come mi ha guarda come mi ha È ancora così Olè Manca a mirato Stai zitto Che tanto muo una ma riprendo Te lo dico eh Vai Dove sta? Dove sta? Oh cazzo Vaffanculo Questa è in quick Intanto E ora mi riprendo Quell'altra Vaffanculo Oh Oh no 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 Ciao bello Cioè io ho sparato un panza Io ho sparato un panza Non l'ho preso Sì panza Stai zizzo stai Va bene Oh No Dei come t'ho lisciato Dei come t'ho lisciato pure qua Ma perché dico de come? Mamma mia ragazzi Allora io lo liscio due volte Due Ma neanche come due Ma che cazzo Va bene Oh cazzo Scusa ho mirato Porco Ma vabbè Dei si ripresa la pizza Andiamo Ma Marcano un 3 minuti e 50 Vediamo Oh cazzo Oh cazzo Oh Mamma mia ragazzi Che riflessi Ma che riflessi Mi hai sparo da cazzo Mi hai preso di rimbalzo Mi hai preso Sì sì Uiii un'altra volta Uh Uh no Il ballista cazzo Ci mette Tre anni per risparare Ci mette tre anni per risparare Su Ma che cazzo Ma che cazzo fa Ma bene Ma dovevo Sì stavate Dovo pisciare Uh Prendere DSR nemico Mamma mia Per prendere DSR Guarda che ho fatto Ragazzi Scusa se hai quiccato un nome Quick of the best year proprio Best quick of the year Vabbè Io ragiono come il latino Un po' come il tedesco Mamma mia Olè Recupera Dunque la partita è molto È molto Come dire Brutto È un peccato È molto combattuta È molto combattuta Sì Come dire peccatrice Ora ragazzi Il testere fa poco schifo Mamma mia Il testere fa poco schifo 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 Oddio Dove è passato Già però Il tuo mucco No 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 Porca troia Dai Vai così Oddio Sì Sì Da lunghe distanze Mamma mia Mamma mia No L'ho preso perché non mi ha sparato Eh infatti pure io Guarda Il ragazzo sta Oddio Uno scopo Ci prova Un altro non scopo Mamma mia Proprio qua è un momento di qualità estrema dei quick proprio È da annoverare nei Oh Affancuno Cazzo Eh Eh Questa è sfiga però eh Cioè se perde è solo la sfiga Non è perché è più forte lui Merda Merda Se è più forte di te lo sai anche te Merda Ci salina tutto il giorno Ma perché sto fa cosicare Guarda se mi allenavo tutto il giorno Non Oh Non scopo oddio Oddio Guarda che roba Vabbè ma che hai il mirino assistito Ma ci credo Minurale Chissà che avevi fatto Vabbè però c'è difficile Ma vaffanculo va Mamma mia T'ho lisciato la testa di un niente Di un non nulla Vaffanculo va Vaffanculo Allora vai Cerchiamo di recuperare queste kill Oh Oh Mi stavo aspettando Vaffanculo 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 il silenzio c'è stato Sì Oh Ho provato con una sorta Ma che è oh Eh No Cazzo Eeeh Xenica perdisi Xenica perdisi Xenica perdisi Xenica perdisi Perdisi E' che Dario l'ormai preso popola Ha preso il momento Vaffanculo Vaffanculo Cioè dai incredibile E va bene così Mi sa che hai perso Senza parola Ma che cazzo ho fatto Oh rottino Mi sa che hai perso Ancule Come lo hai detto di in barzo? Eeeh Dove sta? Sto a Dario Ma non è vero Stavo da un'altra parte Oh cazzo Dai Non faccio un tempo Manco se mi c'è in piedi Porca puttana Col cazzo E mi piaccia Oh Oh Chi la farà la killcam finale? Te Perché stai a vincere Cioè solo la tua può essere Ah c'è ragione Eeeh Eeeh Ragazzi purtroppo la macchinetta si è scaricata Quindi non so dove si è fermato bene il video Eeeh Abbiamo ricaricata un attimo E quindi Emo stiamo rifattando questo pezzo Per dirvi che si è scaricata Vabbè comunque Perché il play era finito comunque Si ha vinto lui purtroppo Bella Bella cazzo Cazzo A Pa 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 Guarda